Hello viewers, aru ekbar welcome back kuri ase moikhan NNC channel te apni khan tune in kurina sai dia karne. Khobor khushi paise koile like marina napahoribi, important feel kurise koile manu ke share bi kuribi. Aru jodi moikhan la channel te notun ase koile subscribe kuribi napahoribi. Aji la first khobor tu ekdam asurit khobor ase. Etu tu hoise koile China la ekta 33 year old mota tu hoise koile last 20 years pra tai pisap kura time te khun ulai thake koina koi ase. Etu te tai tu hoise koile etu pisap la kiba problem ase naki koina ena bishi sal pra bhabi ahi ase hoise. Hoile bi tai etu narokha hoi ja karne doctors khan ke dekhaise koi ase. Etu doctors khan pra tai la gao pura check up ja time te tai enika tai la gao bhitor te maiki manu laga saman khan, ovary, uterus koa, maiki manu hobo la ki gao te thake, etu sob bi tai la gao te paise koina koi ase. Aru tai juntu khun jai thakise, etu tu hoise koile maiki manu khan hodai mahina tai la periods ja nishina, etu mota bi tai mota hoise koile bi tai la gao bhitor te maiki la saman sob thaka karne tai enika last 20 years pra tai bi enika periods khan jai ase ena koina koi ase. Etia ketia etu mota tu janise ki tai la gao te enika mota bi ase, maiki la saman bi ase, tai surgery jaina maiki la kiman ta reproductive organs ase etu sob tu hoile ulai dise koina koi ase. Kam bisari thaka manu khan karne ekta khobor ase. NEIGRIHMS Shillong te assistant professor la vacancy ulaise koina koi ase. 10 ta post ase koi ase, aru etu ki ki post ase apni khan etu screen te sai ase. Etu laga interview tu hoise koile 20 July te hobo koina koi ase. Phujur 11 baje para shuru hobo koina koi ase. Yate salary tu hoile bishi nohoi, hoile bi 1 lakh upor ase koina koi ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. At the same time, etu la link, etu pura advertisement la tu moi apni khan ke description te di dina ase. Apni khan tate jaina sai lobo pare. Etu khobor tu hoise koile ekta bishi interesting khobor ase, aru specially maiki manu khan bhal para hunibole karne janai di ase. Maharashtra te ekta mota tu hoise koile tai laga passport la pages khan phatai dia karne police khan para arrest kurise koina koi ase. Kile tai ke arrest kurise etu hunibole interesting ase. Yate koi ase etu mota tu hoise koile tai la maiki logot chupai na tai la girlfriend lote Maldives koa la jaga te tai bar bar trip te enika jai thakise koi ase. Tai tu hoile maiki ke hodai official trip te jai ase, kam laga karne jai ase ena koi thakise koi ase. Etu te tai kam la nohoi na dusra maiki lote enika trip te jai thakise koi ase. Etia tai la maiki logot chupabole karne tai tu passport te juntu pages khan te tai duijon ja la details saise, etu sob phatai dise koi ase. Aru tai next time aru ena ja time te immigration authorities khan para etu kile page phataise koina tai ke police ke hand over kuri dise koi ase. Etu te police khan para forgery la case te tai ke arrest kuri dise koina koi ase. Etia tai arrest bi hoise, jail bi khaise, aru maiki para bi jani ase tai ki kuri thakise. Enika khobor bi apni khan ke hushiar kuri thakibole karne janai di ase. Nagaland Higher Education and Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along la ekta speech etia internet te bishi viral jai ase. Etu te moikhan North East manu khan tu hoile suku chutu hua laga etu la ki advantage ase, etu la ki benefit ase, etu tai etu Hindi te koi dikhi ase. Etu te tai koi ase ki moikhan North East manu khan tu hoise koile suku bishi chutu ase, hoile bi moikhan suku chutu thakise koile bi bishi sapha para clearly sabo pare koina koi ase. Etu te tai aru koi ase ki moikhan suku chutu thaka la advantage tu hoise koile moikhan suku te phat moila naghuse koina koi ase. Etu la opor te moikhan ki ki lamba program khan, boring program khan chula time te bi suku bon kurina ghumaise koile bi manu janibo napare koina koi ase. Etu la opor te suku chutu thaka laga apni khan bi aru kiba dusra advantage jani ase koile likhina janai dibo pare. Sri Lanka te bishi biya situation dekha la khobor ahi ase. Sri Lanka te tahan la protesters khan para enika protest kura piche te tahan la notun prime minister kun manu tu hoile May mahina te appoint hoisile, tai bi etia resign kuri loi ase koina koi ase. Tai resign kuribo koina announce kura logo lote protesters khan tu tai la private residence bi pura jolai dise koina koi ase. Etu la opor te tai la properties khan, gari khan sob bhangai dise koina koi ase. Etu ekla nohoi na tahan la president bi July 13 te resign kuribo koina koi dise koi ase. Etu tu hoile tai laga ghor bahar te etu protesters khan para pura circle kura piche, pura round kura piche te tahan la president bi polai dise koina koi ase. Tai pola piche te tai laga juntu residence ase, etu te protesters khan tu hoise koile tai la swimming pool te enika kheli na enjoy kura dikhise koi ase. Etu piche te tahan la property khan bi bishi biya kuri dise koina koi ase. Aru etu la video tu hoile pura internet te viral hoina ase. To ya Sri Lanka te situation tu hoile bhal hobole nohoi na aru bishi biya biya hoi ja ase koina koi ase. Russia Ukraine war opor te hoise koile etia bishi biya khobor ahi ase. Ukraine laga Luhansk wala jaga tate la governor para koi ase ki Russia khan para tahan la jaga te ki kuri ase, ki attack kuri ase, etu tu hoise koile true hell, juntu moikhan hell koina koi thake, enika laga dikhi ase koina koi ase. Tate situation tu hoise koile bishi biya ase koina koi ase. Russia khan tu kinika tahan la opor te attack kuri ase tahan la city te, etu tu hoise koile hell para eku kumti nai koina koi ase. Etia Russia la troops khan tu hoise koile tahan la next city Donetsk koa etu laga jaga te jai ase koina koi ase. Etia Kyiv laga government, matlab tu Ukraine la government pra citizens khan ke koi disile ki Russia pra juntu juntu jaga tahan la southern areas occupied kurina ase, etu jaga te tahan wapas attack kuribole ase. Etu pra citizens khan tu hoile tahan la city charina jai jabi koina enika Ukraine la government pra bi enika order dia la dikhi ase. To tate situation bishi bia hoi ase aro bia bia hoi ja laga dikhi ase. Etu la opor te etia ena khobor ahi ase ki Ukraine la president pra India laga envoy juntu ase, tai ke sack kuri dise koina koi ase, tai ke hatai dise koina koi ase. India la ekla nohoina Germany, Czech Republic, Norway aro Hungary la bi. Etu la eku reason dia nai koina koi ase ki kile tahan ke kam pra hatai dise koina. Hoile bi enika India laga aro dusra countries khan laga etu envoy ke tahan Ukraine la president pra hatai dise koina khobor aha bi apni khan ke janai di ase. Etia US President Joe Biden pra tu hoishile tahan laga CIA ke praise kura dikhi ase, tahan la Central Intelligence Agency khan ke. Kile koishe koile tahan pra etu Russia pra Ukraine ke attack nakura age te etu information ulai na pura dunia ke janai dia karne, tahan la spies pra, America la spies khan pra juntu khobor ulai dise ki Russia pra Ukraine ke attack kurle ase koina, etu attack kura age te koa, etu pura dunia ke janai dia, etu laga tarif kurna tai pra tahan la CIA ke enika praise kura dikhi ase. Elon Musk pra koa ase ki moikhan la dunia te juntu future te war hobo, etu tu hoishile pura drone pra hi hobo koina koi ase. Future war te moikhan manu pra plane cholai na, tank cholai na ena war kura tu hoile etu drone khan ke naparibo koina koi ase. Hoile bi tai pra yate etu bi koi ase ki drone tu hoile future hobo, hoile bi manu pra control kuri chola tu hi, etu hi bishi accurate ase, etu hi bishi etu bharosa kuribo laga ase, ena koina koi ase. Twitter pra koa ase ki tahan la staff khan ke Elon Musk la against te ulta pulta comment nakurle karne. Twitter pra koa ase ki tahan Elon Musk la against te legal action lobole ase koina. Elon Musk tu hoishile apni khan sob manu jane ase, tai Twitter kinibo ena koina koi thakise. Etu te Twitter tai nakinibo koina ena deal cancel kuri dia te, etia Twitter pra tai la opor te legal action lobo ena enika koi dikhi ase. Road Transport Minister Nitin Gadkari pra koa ase ki India te next 5 saal te petrol aru diesel tu hoishile etu hari jabo koina koi ase. Kile koishe koile age te jaina gari khan, scooters khan tu hoishile etu green hydrogen nohoile bi ethanol flex fuel, CNG nohoile bi LNG, etu khan use kuribo koina koi ase. Indian government tu hoishile etu ethanol koa laga etu promote kuri ase koina koi ase. Matlab tu hoishile enika pollution kumti hua laga cheez tahan etu promote kuri ase koishe. Juntu tu hoile crop khan pra, etu khan pra bana laga ase, aru etu hi petrol aru diesel la replacement hobo ena koina koi ase. To future te India te petrol diesel la gari tu hoishile iman manu khan nachola hoi jabo ena koina koi ase. Tai la hisab te tu etia pra loina 5 saal te hobo ena koina koi ase. Uttar Pradesh te tahan la ekta government school te ekta 5 saal la bacha tu hoishile class khotom hoa piche najane na khumai jaise koi ase. Etu te teacher tu hoile age ulai ja karne kun bacha ulaise kun bacha ula nai jana nai koina koi ase. Etu piche te school tu hoile pura classroom khan bi bon kurina, pura school bon kurina manu khan sob jai ase koi ase. Ama baba ghor te bacha karne rukhi tha tu hoile bacha naha te alarm kura te bacha tu hoile enika school te enika paise koina koi ase. Ama baba bacha ke tu hoile enika bachai loise koina koi ase. Etia etu head teacher aro school la pasta faculty staff khan ke suspend kuri dise koina koi ase. Tahan pra careless kura karne ki school te classroom bon kura ke bacha ase na nai check na kurina enika bon kurina ja karne. YouTuber Gaurav Taneja koina apni khan bishi manu jan thakibo, tai laga channel tu hoishile etu Flying Bees koina koi thake. Tai tu hoile etia police khan pra arrest kuri loise koina koi ase. Kile koise koile tai pra tai la birthday celebrate kurile karne Delhi te metro station bahar te tai la followers khan ke matise koina koi ase. Etu te manu thousands and thousands manu jama hoise koi ase. Enika te manu bishi jama hua te traffic pura halt kuri dia karne tai ke arrest kuri loise koina koi ase. Tai la YouTube subscribers khan tu hoishile 75 lakhs upor te ase. Assam te flood aru landslide la situation pra manu mora tu hoishile 190 punchi ase koina koi ase. Etia bi 8.88 lakhs manu khan tu hoile enika pani flood te bohi ase koina koi ase. 620 upor te bosti khan flood waters te ase koina koi ase. Etu la opor te Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para koi ase ki tate etu bar flood aha te 30 to 40,000 ghor bi biya kuri dise koina koi ase. Etu la opor te Union Home Minister ke National Disaster Response Fund tai advance te mangise koi ase, juntu te Union Home Minister para tai ke dibo koina enika assure kurise koina koi ase. Aji la last te Nagaland la first medical college tu hoishile August September 2023 te admission shuru kuribo koina koi ase. Nagaland la Governor Professor Jagdish Mukhi tu Saturday te visit kurise koi ase aru tai para khushi napa janai dise koi ase ki kile medical college aru High Court bana tu hoile iman time lagi ase koina, etu project kile iman delay kuri ase koina. Etu te officials khan para tai ke koise koi ase, ekta reason tu hoishile COVID karne ase, dusra tu hoishile fund time te release nakura karne aru land issues karne ase koina eneka koise koi ase. Etu la opor te Naga Hospital Authority Kohima koina juntu medical college la naam rakhibo nishina thakise, etu tu hoise koile etia naam tu rename hobo pare koina koi ase. Nagaland la first medical college la naam tu hoishe koile Nagaland Institute of Medical Sciences and Research hobo pare koina koi ase. High Court complex la opor te hoishe koile Governor para assure kurishe ki main complex High Court la juntu ase, itu tu hoile itu saal bhitor te complete kuribo koina.